Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Mozinho, sabe na direita aquela hora. Depois me saí direito. Vamos ali, só tá, só tá andava, entende? Vamos sim. Não te pedi tudo alguém. Nós tudo que está no mundo. Nu ruspeta kunpanheru, nu fase kel kusa kel ki bunitu, nu ser kel ki nos é, pamodi nos na mundu anos é ka nada mas. N ta fla tudu algen, ka nu pensa so ku kabesa di baxu, nu pensa ku kabesa di riba, pamodi nos un monti na mundu, nos é ka nada na mundu mas. Anos, ningen é ka más di ki ningen, ningen é ka más bunitu ki ningen. Un sinhor sabe un kusa? Mi sima monti algen ta fla ta e fanu e feiu. Monti algen ata konfundi bunitu por fora, bunitu por fora, feiu por dentu. Prifiri ser bunitu por dentu, feiu por fora. Pamodi, mosinhu, ten monti algen ki gosta di ri nha sufrimentu, gosta di ri i kuza negativu ki N ta fase. Ma ka bu skese ma timenti nu ka móre nu ka sta ma ki nu ta pasa. Oxi bu pode sta na mundu, manhan bu pode ka sta. Anos kabuverdianu sa kuzê ki nu gosta di fase? Pa nu tenta djuda algen, pa nu, pa nu tenta da konsolu, pa nu tenta fla ma é bon algen, pa nu tenta da konsedju, a ki móre. A ki móre, el é bon algen, el é mansu, el é dretu, koitadinhu, Deus ta djuda el. Pamodi bu ka ta fla Deus ta djuda-l kantu ki el sta ku vida? Pamodi bu ka ta fla Deus ta djuda-l kantu ki el sta ku vida pa djuda-l ku se kabésa, ku se vida, ku se família? Nau, é a ki móre pa nu finji ma nu ta txora, pa nu finji, ai, ta fla-nu nha midjór amigu ki bo ta manxe bu ta rinka na se kadera, ki bu ta manxe bu ta pâpia mal di se vida, bu ta manxe bu ta dizeja mal a el. Kuzê ki nu ta, ki bazofera ki nu ta atxa la? Kuzê ki bo ta atxa ma bo é midjór ki mi? Anos kauverdianu, dentru di Europa, nu ta tratadu komu un lixu. Nu ta Bu ta oja kauverdianu ta pui papel dentu, kuazi ka tra dukumentu. E kabuverdianu ku ta oja ka ta ten bon diskoteka pamodi nu ta rabenta moku. Kauverdianu ka ta ka ta juda kunpanheru nen ku dukumentu. Anos nu ka anos nu sta dentru di Europa li pa nos anos anos kauverdianu ka nporta. Pega brancos pa nu pui riba la pa nu pega nos nos propi familia N ta fla familia N ta fla ves bu ta pega algen bu ta pui riba la bu ta pega bu ta pega stranhu ta pui riba la bu ta pega familia bu ta intera pamodi nu gosta di oja no rasa ku lagua na odju nu gosta di oja kunpanheru tristi bu ta oja monti algen ta txiga na amigu ta santa amigu di konsedju ta txiga kasa ta fase mas pior. Bu ta ntende? Tudu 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 algen kre kre sta na topi, tudu algen kre sta bazofu, tudu algen kre sta i xerozu, tudu algen kre ten bon karu, ma ka kre trabadja nau. É sima nos kabuverdianu, nu sta dentu di Europa. É difísil bu bu gosta di insendiu, mora na nona Luxemburgu na sin. Bu ta kre kasa, gosta di insendiu, pa buska un sala pa ba pasa bu filisidadi di kasamentu, bu ka ta odja sala, pamodi anos é runhu. Anos aki nu txeu un sertu ora, diabu ta kanba-nu na kadera. Xuxu ta entra na nos. Na ves di nos nu ben. Ami N oia un monti memu na trabadju. Bu sta na trabadju, nu sta na trabadju djuntu. Bu ta oia ta djunta ku otu di otu país, ta djunta ku brankus, ta maltrata-nu. É nos ki ten difeitu. Mosinhu, argen ki ten difeitu, argen, nos, kel argen ki ten difeitu, ki ta buska difeitu pa pui tudu argen. Kel algen ki ta ra-u paia, kel algen ki ka bali, el ta buska straga kel ki bali. Pur isu ki N ta fla nos tudu na mundu, nos tudu nos é ser umanu, nos tudu nos é fetu di karni i osu. Nos ninhun nos é ka más di ki ningen, ningen é ka más bunitu ki ningen, ningen é ka más bazofu ki ningen, ningen é ka más riku ki ningen. Pamodi riku ku bunitu ku bazofu ka ta pui na pratu pa kume, ka ta da-u vida ku saúdi. Bunitu ta móre, feiu ta móre. Si bo atxa ma bo é más midjór ki mi, bu atxa ma bu debe eu da-m pankada pa pa bu maltrata-m, pa bu atxa ma bo é midjór ki mi, di bu sta grandi enganadu. Bu sta grandi enganadu. Pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta na mundu, nu ser ke ki nos é. Ka nu tenta subi pa nu pega kel otu pa nu pô la di baxu. Pamodi ningen é ka más di ki ningen. Kada algen ta nase ku si meresimentu, kada algen ta nase ku di sel. Anos kabuverdianu sabe kuzê ki nos nu gosta más? Di oia kunpanheru nu ta txora, nu ta maltrata. Mosinhu é tristi, kabuverdianu ka pode ten bon trabadju. Pamodi nu ta nu ta ba kunpanheru pa kasa korda pa nu pa nu fase korda pa e ka pa e sai di trabadju. Kauverdianu si tene bon kara nu ta dizeja mal pa e ka tene. Modi bo é un algen batalha pa ten un kusa, nu ten ki ta pui difeitu na meiu. Nu ten ki ta fla un kusa pa pa e dixi. Mosinhu, Dios fla pa mon djudau. Ka wá deta riba kama, bu kapiton ou Zé Kadiabu riba kama, pa pamodi fla Dios pa mon djudau, pa Dios ba panhau riba kama pa lebau trabadju. Ou ka bu ka bu deta pamodi dja fladu ma omi ma mudjer sa ta da. Mosinhu, pa bu mo pa djudadu bu ten ki tra katxa rabu, bu ten ki ta buska, bu ten ki ta kati-kati. Mosinhu, djobe konbes ta sabi pa N bai N ben. Mosinhu, nhos odja, nhos odja duensa koronavirus dja torna labanta di un manera ka gosi na uns tenpu. Munta algen ta fla asin, ah, koronavirus ben so pa so pa branku, pamodi branku é é so é ki merese. Nos mere nos koronavirus mere gosi dja dja munta algen ku koronavirus ya tunda toma txada pa ponta. Mosinhu, nhos odja tristeza ki ya pasa ultimus tenpu li sin. Nhos odja mai ki ya sufri através di si fidju, fidju ki ya sufri através di si mas grandi ki ka sta na mundu mas, ki Deus dja toma. Mudjer ki é perde si maridu, algen ki, amigu ki é perde si amigus. Pamodi nu ka ta djunta nos tudu nu da kunpanheru mon nu para di di runhesa. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, bu ta sta na un país undi ki bo bu entra ta fladu dja-s ben. É sima moska koka. É so baxa kadera es ponta, é kome ta fla. Undi ki kauverdianu sta, nu ka ta konsigi ba kasa ku pas. Undi ki nos rasa sta, nu ka sa konsigi ten un kusa di valor, un kusa ki pa nu pa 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 badu. Bu ta odja un oia na festa, bu ta fase festa kauverdianu, su oia 3 branku la é txeu. Mesmu munti ki ta ten si maridu ki é pretu, ki branku ta ten se maridu, ka ta kre bai pamodi sa ma nos aki nu bai, ô ta ben ku morti, ô ta ben ku pankada, ô ta ben ku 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 fla-fla, pamodi? Pamodi? Bu ta odja kafé di kabuverdianu na un kalker nos país na Europa, a ki ta da uma ora pa fitxa, a ki ta da meia noiti pulisia sta na porta, pamodi nos é o dimoni ki sta la. Anos é un, anos é ka ser umanu ki sta la. Anos undi ki nu sta, nu ten ki ta txomadu, ta txomadu pulisia pa nu ben pa nu papia mas ketu. Undi ki nu sta é pa txomadu pulisia pa nu ta diskuti. Undi ki nu sta rodiadu é, é pankada pamodi nos é diabu ki sta la. Bu ta odja dja N konkista ku mudjer, ah, ka N ka ta ranja kofe, ma kofe di anu gosta di gera. Pamodi nos é katxor, nos é tropa, nu sta, nu, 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 nu sta na tenpu di gera. U ta oia, u ta oia, é ka tudu, maior parti di nos kabuverdianu, anos, nu ka pode oia un omi bazofu, nu ka pode oia ku un kara, pamodi nu ta buska konfuzon ku el. Bu ka pode oia un omi ku un bon menbra, bu ka pode oia un omi ku bon kafé, bu ka pode oia un omi ku bon nogósiu, bu ka pode oia un omi ta fase un kusa bunitu, pamodi nu ta buska, nu ta buska undi ki sta pa nu briga, pa nu briga, pa nu briga, pa nu da pankada. Pa nu ganha fama. Bu ta oia na kadia dintu di Lisboa mas ki mas ki sta na kadia kauverdianu. Pasian di xon bu ka sabi la Purtugal mi n'purgunta fladu i 60 pur sentu é so kauverdianu ki sta dintu kadia. So kauverdianu ki sta dintu kadia kel otu rasa ka sta. Di Luxemburgo i N obi es ta fla, N obi boka ta fla, N ka sabi, N obi ta fla, nhos intende primeru, ma kuazi tudu omi di Luxemburgo é ka ba kadia. Pamodi ki Luxemburgo é ka ta kadia? Pamodi ki purtuges se dos o tres ki ta kadia? Pamodi ki nos é senpri kadia? É fakada, é maxinsada, é matelada, é, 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 istu é, N ka ta fla so ke ke klaru, N ka ta fla di ke di kasa korta ki un monti sta ta bebe, ta fuma, ki algen dja panha, dja pudi ke stadu li. Nhos sabe ma N oia mudjer. Kasadu ku si maridu, ten más di 5 fidju. E ka, ka, Dios, Dios pus ka ta da pa es sta más. Dios fla, ka, pamodi, mosinhu, ten munti algen ki ta, mamai ku papai ta sta 40 anu kasadu, ka sta más oxi. É distinu, é kastigu, é meresimentu. Má nu kel-li nu ka ta oia nau. Ka da pa sta más. N ten ki ta pô ku algen ka ka txora pamodi bo ki mundon na mundu. Mi ta fla ke palavra pamodi. Mi nha oi algen ta fla, mesmu ta dizabafa ku mi, Nelson, e ka sta ku mi, N ta pui di, N ta pui, e, e ka ta sta ku ningen. Pamodi ki no rasa nos é si? Pamodi ki nos nu ka gosta di kunpanheru? Não, pamodi ki nos nu ka gosta di nos kabesa? Mosinha, mi N ka ten kusa ki nha mai disfiju ta fla-m. Mi N ten 8 mai di fidju. Kuse ki nha mai di fidju ta fase-m di tantu eradu ki N ta kre ba ku el pa kasa mestri pa N ka da nha mininu kumida, pa N ba fase mal, pa N pui ta bebe, pa N pui puteka, pa, pamodi? Pamodi? Mosinhu, kel-li N ka ta fla di un monti mudjeris ki dizabafa ku mi. Mosinhu, ten un kusa ki ta da-u, mi ta da-m burgonha obi-l ki pa N fase-l. Mosinhu, ka ten kusa nu mundu ki nha mai di nhas fidjas ta fase-m ki N ta dizeja-s mal. Modis ke e da-m kel un fidju ki N ta fla nha fidju ki N ta ama. Kel-la palavra, pamodi ki nos kabuverdianu nu ka ta sabe kel-la? Pamodi ki nos kabuverdianu nu ka ta intende kes palavra la? Pamodi ki nos, es medjor algen ki ta lebadu trubunal pa da mininu kumida é nos kabuverdianu? Midjor nos na mundu. Mosi é difísil pa N odja purtugês pa lebadu pa lebadu pa trubunal. É difísil pa N odja guinense pa leba guinense pa lebadu. É midjor pa pa N odja xinês pa xinês nen ka ta obi ta fladu. Anos nu ta manxe nu ta baza obu, nu ta baza kapiton na mundu nu ta pari. Nu ka ta da kumida. Mesmu mi propi dja N kustuma ka da tanbe. Ma nu ta kondena, nu ta pari, na sabi, ai kada kada pa sta mas, kada algen ba pa si kantu, kada algen fasi vida, kada algen kati kati ku si vida. Si ka ta da pa sta mas, ka ta da, mosinhu. Dios na bu kaminhu, Dios na nha kaminhu. Pamodi bo ki N ta dizejau mal? Bu tu algen ta fla, ta fla mi, mo ki N ta dizeja nha família, nha mai di nha fia, ki mai di nha filha, pa N dizeja, pa N dizeja mal. Dja N oia ta fla, e ka fika ku mi, e ka ta fika ku ningen, N ta prifiri pa e mori. Pamodi? Kuse ki un algen ta fase tantu di eradu ki ningen ki ta dizejau kel-la? Morti. Mosinhu, morti é últimu suspiru. Mosinhu, djobe, ten batismu, ten krisma, ten primeru kumunhan, ten aniversáriu, ten kasamentu. Ma mosinhu, morti é úniku, a ki bai ka ta volta más. Pamodi ki nos nu ka ta fila nos ku nos, nos ku nos irmon, nos ku nos, djobe, imajina, mosinhu, nu ta kila la Kau Verdi djuntu. Sta algen li ki nu kria djuntu? Grasas a Deus nos é grandi amigu, ti nos é amigu, Deus ta iti djuntu, iti di djuntu, nu kria la Kabu Verdi. Nu troka kaisa, nu troka kamisa, nu troka trusu, nu futa obu galinha, nu nu futa patu, nu futa keli, nu futa keli. Pamodi ki nu ta ben dintu di Europa, nu ta ben nu ka ta fila, nu ta pidi mata kunpanheru. Pamodi e manda karu o e ten bon vida, mi N ka tene. Mi kes parti la ki N ka ta intende pamodi. Pamodi ki, pamodi ki no nu ka ta fila ku kunpanheru. Pamodi ki N ka ta kre oia Momo pa ba Kau Verdi ku karu ku si familia ki N ta dizeja-l mal? E ta manxe, e ta ba si trabadju, e ta manxe, e ta buska si vida, e ta manxe, e ta katika ku si familia. Pamodi ki mi N ka ta manxe, N ta katika ku di meu tanbe, pa N ser felis? Ki mi N ten ki ta dizejau mal, N ten ki ta fala di bo, N ten ki ta, N ten ki ta, N ten ki ta, e nha fia ta txoma-m, dipos N ta txoma-u, e nu ten ki ta maltrata kunpanheru. Ago, ta maltrata, nhos odja ki é palavra más interesanti li. Nhos ta maltrata kunpanheru, ta linguada na vida kunpanheru, ta ba kasa korda pa, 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 pa da-m atrazu propi. Ago, N ta móre gosi nin si N ta pasa-m fotu na Facebook ta txora, ta fla, nha grandi amigu, nha grandi amigu di korason. Pamodi, é pa N fla nho, nho ratxa-l ku, é pa N koba nho so fedi. Modi, pamodi ki no nu ka ta kria burgonha na no rostu? Pamodi ki no nu ka ta toma juis? Bu ta odja, é difísil oja kauverdianu panha mininu pui na karinhu ba pasia ku el. Pa e fase kel-li, e ta txoma amigu, e ta tra pon di mininu, e ta bibi la kafé. Pamodi ki no nu ka ta sai di trabadju nu ta buska mininu na skola? Ma si nu fla pa nu buska mininu na skola, bu ta fika sakedu la vila, sakedu ku amigu na konta mintira, ki kel-li ki no vida, no vida di kauverdianu é konta mintira, tranka vida na kadera, briga. Briga, fala na vida kel otu, linguada na vida kel otu, ta papia di, di, na vida kel otu di kel kusa ki nu, nu ka gosta pa nu fasedu. Anos, ami N ka sabe nos é kantu abitanti na Kau Verdi. Rasa Kau Verdi é rasa más paridor na mundu, ma é rasa ki más ka tra mininu kumida. Rasa Kau Verdi nos é más poku, ma nos é más linguaradu. No rasa Kau Verdi nos é más poku. Ma anos anos nu gosta di gera, nos nu gosta di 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 anos kauverdianu, nhos sabe un kusa? Kauverdianu ka nporta da ku matxadu na dentu rostu, kauverdianu ka nporta, kauverdianu ka si ten poder ta mata tudu, ta ten mosinhu fladu un kusa bu ka ta kridita. Dja N buska más di 8 mudjeris. Ta pergunta mi ki rasa kauverdianu? Nau, N ka ta rasa kauverdianu, kredu. Nha amigu rasa kauverdianu é so fakadas, é so é so morti. Pamodi ki no nuka ta toma postura di omi? Mo seka pamodi N ka ta fla mi tudu kauverdianu nau. Mosinhu, ami dja N briga so soku, ma mi N ta da soku na petu, kel-li kel-la, ma mi N ka gosta di géra. Ami, sinhor, so dja N briga pamodi dja N fronta, pamodi N ata libra pa N ka matadu, pamodi inda N krê da nha fidju kumida. Mi kel-la ki N ta difende. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, bu ta konbidadu kasamentu. Ki kauverdianu ta kasa so pamodi un munti ta kasa ma ka pamodi amor nau, nu ta kasa pamodi fladu kasamentu o otu munti mudjer ta poi omi kasa ku el propi. Nho ta intende? Ta ba kasamentu na vez di ba kume karni di buska un mudjer pa Deus da un mudjer tanbe pa dia di kasamentu dia abensuadu bu ta atxa un mudjer pa pega pa rabenta zeka di awa pa kasa tanbe. Nau nu ta bai pa no abriga pa nos e katxor. Nu ta bai Iraki géra. Ténpu di géra ki ben. N obi ta fladu ma antigamenti kantu géra sai fladu kabuverdianu di ke rasa ki ben ki tudu sa ta briga gosi ma kamba baxu kama deta. Ami N ta ka pera morti ki benha. Ami N ta kre sima sta li. Pa fladu tudu kes omi malkriadu, tudu kel algen linguaradu, tudu kel algen mai konxedu pa mori moku. Pa N oia, pa N oia ken ki ta fika na mundu. É poku algen ki ta fika na mundu. Di tudu kes algen ki ta manxe, ta preokupa ku vida di algen, di kel algen ki ta fase, ta fase se família mésmu kórda pa mata. N obi fladu la Lisboa ma ten un omi ki mata própi se irmon na kasa kórda. Ma gósi tudu na mundu é posível, mosinhu. Nos gósi, ami, antigamenti ta fladu, mosinhu, ta fladu ma xuxu ka ten. Ken ki fla ma xuxu ka ten? Ken ki fla ma fitiseru ka ten? Ken ki fla ma finadu ka ten? Ken ki fla ma linguadu ka ten? Ken ki fla ma bandidu ka ten? Ken ki fla ma zangadu pilingadu ka ten? Tudu du kusa na mundu ten. Nau, karni ten ki da kume. Mosinhu, gosi ki komentariu entra, komentariu ka ta entra inda. Mosinhu, ten un kusa ki é más tristi ki ten na mundu. Bu ta oja vizinhu ku vizinhu. Nu ta kria, ami N ta lenbra na kes ténpu, i ti sta li ta lenbra. Mosinhu, nu ta, mosinhu, sô trus ki nu ka ta trokaba kunpanheru. Nu ta trokaba ropa, nu ta trokaba ti kumida. Pergunta Iti kantu bês ki nu leba kunpanheru kumida. Nu ta leba kunpanheru pratu kumida. Nu ta manxeba, nu ta faseba tesu kada kasa. Nu ta ba lutrina, nu ta ba, nu ta pistaba ropa ku sapati pa no ba igreja. Ma gosi ropa ku sapati é pa no ba festa, é pa no ba briga. É kel-la ki é nos trabadju. Mosinhu, pa, pa N ka fla pamodi, mosinhu, é difísil bu atxa pa ba, pa ba un, un restauranti di kabuverdianu pa bu atxa tudu algen xintadu ta kume sen fase rabolisu. Bu ka atxa nunhun na porta. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu. Bu ta ba festa, gosi nu ta ba festa Cabo Verde, un kantor ta ben kanta di nos tera. Aki ta da 5 ora o 3 ora, bu ta bu ta pensa kuartal, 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 pulisia ta ruma la. Pamodi é festa di diabu, é festa di odimoni, é festa di asasinu. Omi ta festa ku faka, ku maxin, ku matxadu, ku pikareta, faita so pe panha i pe panha i katrapila pe bagoi. Bu ta dja N ba festa di branku. Mosi nu ta bai festa txia festa. Ti soi sai, ka pulisia, ka gera, ka nada. Ma bu ta festa di kauverdianu, a ki tra 3 ora xuxu ta labanta di koba ki ki e po tadja buru ku besta na kunpanheru. Pamodi anos nu ka sabi sta na kau. So pa ta fla, so ta fladu, e katalogadu kauverdianu festa ma pamodi anos e u dimoni. U ta un munti, u ta buska un trabadju, ku ta ranjadu trabadju pamodi anos e u dimoni. Nu ta pega nos porta, sinon nu ta Bu ta, bu ta oia, mosinhu, ta ten kusa ki aves bu ta obi, bu ta obi, dja N bai, dja N ba festa, mosinhu, dja N bai kafé li, dja N bai dintu ku amigu, ka dexadu entra pamodi abo é buru, bo é besta, bu ka sabi sta na kau, pamodi aku txiga i pode rabenta tudu pamodi di bo ki sta la. Nhos ta ntende, mosinhu? Kel-li é un kusa más feiu ki ten na mundu. Ami bu ta ben bu kasa, ben nha kasa, nu ta kume, nu ta bebe, a ku ta sai, bu ta sai ku géra, ku tudu pamodi u Mosinhu, ten nos kauverdianu, nos é, alén di nos é porku, nos é zangadu, pilingadu, nos é ordenáriu propi. É ka tudu nau. Nau, sima bu fla, antis di festa termina, djobe kaminhu di kasa, mosi, ku kuidadu, djobe li, ó. Nhos ta tene ki nos é fetu, djobe li. Kauverdianu, mosinhu, é ka tudu kauverdianu, ten kauverdianu ki bali. Ma ke ki bali bu ka ta oja pamodi ta sta la na kasa ditadu ku si mudjer. Ka pamodi ten un mundu ki ta kre bai pa ba divirti, ten un mundu ki ta kre bai pa djobi, pa djobi algin ki meste pa briga ku el. Pamodi ka ta kontra nho txoma na tilifoni nho marka ku el na kaminhu nho ba kontra nho ba briga. Nau, e po bai po akaba ku festa di algin. Pa bai pa bai pa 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 algen pamodi ten monti algen ta abri ta abri ti ta tene ta ta kre abri un un restauranti ta kre abri un kafé pa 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 fase festa pa nu bai nu ka ta bai nau ami N ta bai ku faka N ta ku matxadu N ta ku pikareta otu ku pistola pa bai el agu ku bu bebe ku tranka bira na kadera é la ki bu ta lenbra ma bu kustuma masa ami é la ki bu ta lenbra ma la Kau Verdi mora ami ta pona na pikinoti é la ki bu ta lenbra ma N buska bu mudjer é la ki bu ta lenbra ma ma nu diskuti na trabadju. Mosinhus, mosinhus, kuza más tristi na mundu é pa nu otu rasa ta ponta-nu dedu. Má dja nu sta ton fokadu, ton fokadu na kel vida la ki nu nu ka ta odja, nu ka ta odja. Mosinhu, nhos odja, nhos odja li, ô, ta ben txiga ténpu, nhos odja li. Ten, pa N fla nhos un kusa, nhos ta lenbra ma antigamenti, nhos obi, nhos obi kusa ki N ta fla nhos li. Antigamenti omi ta kasaba, na nha tenpu, ta kasa ku mudjer, di un mes dos mes bu ta da dukumentu bu ta binha. Gosi bu ta, nhos obi li, pa nhos obi odju, gosi omi ta kasa ku purtuges, ku purtuges, bu ta kasa ku purtuges, bu ta fika la Kabu Verdi mas di dos anu pa tres anu pa ben. Pamodi oro, i jinti di Europa sta kansadu ku nos. Nos tudu nos é ser umanu, no ta li na, no ta sta li. Nu sta na mundu, mosinhu. Nu ben tera di algen, nu ben nu trabadja, nu kume, nu bebe. Ba imajina, nen kel-la ka ta da sertu nau. Anu nu ta ben tera di algen pa nen trabadja, pa nu junta dinheru, pa na Kau Verdi, pa na buska pistola ku faka pa na briga la Kau Verdi. Kel-la ki é más tristi inda. Na ben ba nos tera pa nu bai, pa nu ba divirti, pa nu ba brinka ku nos familia, pa nu ba kume, pa nu bebe. Nau. Kel-la nu ka ta faze más. Gosi ba Kau Verdi é pa e pa briga, é pa bai pa ba matxiga kunpanheru. Na vez di ba festa pa bai pa buska algun pitadinha pa e rabenta, ô pa festa, bon la ki ten un festa si bu ta kontra ku amigu, nhos ta divirti, nhos ta toma nhos kopu, nhos ta divirti. Nau! Abo so toma dos kopu bu ta lenbra pasadu, bu ta lenbra, bu ten ki ta buska konfuzon. Pamodi nu ka ta ben ta konporta, bu ta oi, mosinhu, N ta fla nhos un kusa. Ta ben fika ténpu ki algen pa nu, nu ta fika, anos ki sta li na Europa, nu ta fitxa pórta di nos irmons ki sta la Kabu Verdi. Nu ta fitxa pórta di nos família la Kabu Verdi, ka ta fila ben más. Pamodi N ta odja ma kel-li un dia un ténpu, nhos ka nhos nhos kridita na kel palavra ki N ta fla nhos li. N ta, na kes ténpu ki mi N kasaba pa minha, mi N kasa na fevereru, mudjer ben na marsu. Na maiu dja N staba dentu Purtugal. Oitu mês dja N tinha dukumentu purtugês. Má gósi nen sin, algen ka tra dukumentu faxi. Nhos pergunta-m kantu algen dentu Fransa ki ten dukumentu. Pamodi es sénpri ten kadastru. Bu ka tra dukumentu pamodi bu ten kadastru pamodi bu ben, bu ben, bu ben géra. Nho pergunta kantu algen ki ten dukumentu dentu Lisboa. Bu ta odja omi dja ten más di 50 anu dentu Lisboa ka ta ten dukumentu purtugês. Pamodi ka ta ten? Pamodi é so na porta kadia ki ta sta. É so na porta justisa ki bu ta sta. Abo ka ta konsigi sta na porta di bu kasa. Pamodi bo undi ki bu sai bu ten ki ta briga. Abo undi ki bu sai bu ten ki ta taiadu. Undi ki bu sai bu ten ki ta txomadu pulisia pa bo pamodi abo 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 é mondon na mundu. Un monti dja ben ka ta konfeti pamodi ka ten dukumentu. Pamodi ka ten dukumentu? Pamodi ki mi ben ten dukumentu? A ku ben tera di algen, bu en buska un vida midjor, bu ka en buska pior pa bu da pa bu familia. Mosi antigamenti algen ta binha faxi ku kontrolu 5 500 kontu. Gosi nen 50 mil kontu ka 50 mil eru ka ten mas. Pamodi diabus nos ki ya ben na ben nu ben pa nu ben panha edukason, pa nu ben pa nu trabadja, pa nu djuda nos povu, nu ata ben kaba ku nos povu. Gosi N ata oia algen sta difisil kin inbarka. Dja N odja, ami N ten un monti di nhas amigu ki kasa la Kau Verdi, kasa ku purtuges propi, tinda sta la Kau Verdi, mas di dos anu ka ta ben pamodi? Pamodi ki ka ta ben? Pamodi nos ki sta li, nos é un buru ku besta ki nu sta li, nu ta, nu ta pega porta di, di nos familia, nu ta fitxa. Ah, ki bu ta ben da konta, sin sabe so di pa tras. Bu ta ba na kadia di Purtugal, bu ta atxa so kabuverdianu dentu kadia. Pamodi nos é kuse? Nos é midjor ki tudu mundu? Anos, undi ki nu a festa ki kabuverdianu sta dos ku tres, é nos ku nos nu ta mata kunpanheru. Ta bai ta ba buska. Ami, ave bu ta odja algen sen bu fase nada, mosinhu. Ami nha kustuma ba kafe. Nha kustuma ba kafe, mosinhu. N ba kafe, mi sakedu la na nha kau. Konpa N odja algen ta buskau di tudu manera, bu ta odja kla, bu ta odja kla, ma si ma ku forsa ku bu ta tene, si da soku, bu ta mata. Algen ta pega, bu ta pega un rasa, ta pega ta ta pu fama. Pamodi ami N ka ta seta ningen pa ben fase-m djutumentu. Ami N ka ta mexe ningen. Mosinhu, idadi ki sta na nha vida. Nunka omi ka da-m suku na nha rostu. Úniku ki da é mudjer ki da-m pankada li sin, ma el ka ta da más. El ka ta da más, pabia gosi kel-la N ka ta seta nau. N ka ta seta más propi. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, senpri nos nu ta pontadu dedu. N ata oia ma nos kauverdianu ki sta dentru di Europa, nu ata fitxa porta. Mosinhu, N ben pa un festa, oji N ka kre nen lenbra di, N ka kre lenbra di Fransa. Ta kantaba na Fransa, axu ki era Zé Spanhol ku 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 Cesa Branca. N ka ta skeseba kes kusa li, mosinhu. Kel-li foi na 2014. Mosinhu sai ku un batuku di géra ku ta pensa mundu ata finda. Ki nen ka da pa kantadu mas. Kel kusa li fika dintu kabesa. Ma kenha ki briga go? Bu di fla kuazi so prati uma familia. So algen ki kria djuntu ku kunpanheru ka ka ta da pa sta djuntu ku kunpanheru pamodi ta mata kunpanheru. Dja N ba festa, dja N bai dja N bai la na palasiu palasiu grupu di nos amigu nos nos nu bai nos serka di un oitu omi na ta ben ku ta ben pa kasa dja bu ten ki ta taia pamodi nos é buru po taia kunpanheru pa ka mata kunpanheru pamodi nos nu ka ta konsigi sta. Bu ta oia a minha festa ki mi N ta bai, mosinhu. É pa N bai pa N ba buska nha pitala si parse pa N rabienta di kel jetu, pa N ba kumi pa N bebe pa N divirti. Mi N ka ta festa ma briga. Pamodi go ki no sima sta li, sima sta li N ta fla tudu kauverdianu ki sta li, nho diskuipa mosinhu. É ka tudu ki é bandidu, ka tudu ki é buru nau. Ma un restu sta sta sin ka ka tene kabesa. Pamodi nho ka ta marka kontratu nho ba briga la nhos tera. Pamodi nho Ten un ten un oitu un kuatu kabuverdianu ki tinha diskoteka li na na Luxemburgo ki tinha ki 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 ten ami propi ki N konxe restauranti é so un so un restauranti di kabuverdianu ki N konxe la la na es ma munti kabuverdianu ka ta entra pamodi so txiga ta kebra ta kebra tudu kusa si nho fla e ka ta kontenti ami N ka ten medu di ningen pamodi mi N ten mostra tudu ka mi N nasi pa mori un dia Mosinhu é tristi pa nos. Nu ta pega porta di nos nos irmon ki sta la Kau Verdi, di nos fidju ki sta la Kau Verdi, nu ta pega nu ta fitxa. N ta odja ma ta txiga un tempu ki algen pa entra di dentru Europa li sin é difisil. É difisil bu odja kauverdianu pa sta na un kopu pa konporta komu algen. Es ta ba, mo minti-m, N ka ta intende kuse ki es ta atxa na gera. Mosinhu, mosinhu, pa no un kusa. Djoli, pa no un kusa. Nho diskulpa, kel dia ki Leo Pereira ben kanta li, nho sabe un kusa? Ami des ki diskoteka na 2019, N ka ba diskoteka. Noni ki N ta frenkuenta Kabu Verdianu, sabe pamodi? Ami N ta fasi nha vida, N ta brinka txeu, mi N ka ten medu ningen. Avi, ta bai tra-u burgonha. E la undi ki sta Kabu Verdi, e la ki é fakada. El la ki é morti. Es ta abri ses kopa, es fase ses festa pa es ben ku kantoris ki es ta kobra karu pa es ganha. Nu ta bai nu ta mata kunpanheru la. Nu ta bai ta dlumba kunpanheru ku faka. Nu ta bai nu ta da kunpanheru pankada. Bu ta oja ki ta da 3 ora e pulisia ki ta ben ku ta pensa e gera mundial dja ten na mundu. Pamodi festa kauverdianu. Bu ta festa di purtuges, festa di luxemburgues, ta bai ta sta ti 24 ora ka ta brigadu, ka ta nada, e kume, bebe i pari. Anos nau. Anos é pa na briga. Nos é pa na briga. Ami N ka ten medu si el da-m pó nau. Ami N nase pa móre un dia. Morti sa ta mata algen sen duénsa, sen nada, sen asidenti, sen nada. Di verdadi, ami N ka ta konta mintira, mosi. Pamodi ki no nu ka ta konsigi konporta komu algen? Pamodi yo ta ta ben bira un ténpu ki Purtugal, Fransa, Luxemburgu, tudu ke país li ka ta ten sala pa no kasa. Nen pa tudu algen ta buska si mininu, madrinha ku padrinhu la si kasa. É si ki nu ta fika. Kabuverdianu, ami, ma mi N fla, nho, dja N kusa buska mudjer, mi na, mi na gosta di mi propi, beju é ku mi, N sta kai propi, mi na kantu ki fla, ei, bu, é mi ki rasa, N fla kabuverdianu, sima ki xuxu, é xuxu ki odja. Ma mosinhu, é nos ki ta kaba ku, é nos ki ta kaba ku kunpanheru. E ka pamodi ma tudu kabuverdianu é so buru, nau. Ten kabuverdianu, ten kabuverdianu sivilizadu, ten kabuverdianu ki ten kabesa. Ma ka pamodi pa nu dexa un algen straga straga kel otu nau. Ta fladu un pexi ta straga tudu pexi, ma ka nu dexa nau. Ten kabuverdianu, ami nha festa é pa N bai pa N kui pa N bebe, si N atxa nha pitada pa N pitadia pa nu divirti. Ami é nha brinkadera mosinhu. É nha brinkadera, nha brinkadera. Ma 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 nau. Anos sima nu sta li, abo imajina N gosta di sen, gosta di sen, N ata fasi anu, N kre fasi un festa na sala. N pode fla tudu omi pa ba ku martelu, ku pikareta, ku pistola pa i pa briga pa ke i gera ki ben. Ami N ten gana pa gera, ta na ben mundu pa pa gera ben pa bai pa bai un pais pa briga ku kauverdianu la Kau Verdi. Pa N oia kusa e modi. Pa N oia undi ki mufinu ku malan ku mufinu ku. Ki omi ki ta briga sta. Na manera na bu ta bu ta konbida amigu pa in bu kasa. E ta txiga bu kasa, e e ka meste sabe si u ten mudjer o ka ten mudjer, ke ki atxa dentru di kasa e ten ki ta buska pamodi ma so abo ka disa e ta matau. Nos kafé nu ka ten ruspetu, ka tudu mosinhu, e ka tudu ka tudu algin ka tudu ki é buru nau, e ka tudu ki é zangadu pilingadu nau. Mi ka ta fla muntu mosinhu, anos é malkriadu mosinhu. Bu ta txiga un kau gosi nisin, bu ta txiga bu ta bu ta txiga bu ta sta bu bazofu txeu ku un bebe bu da kosta e rinka na bo. Kuse ku ki ten aver mi ba ku nha pe, N ba ku nha dinheru, N ba ku nha obu, N ba ku nha kabesa, kuse ku ten aver? É difísil bu ta oja kauverdianu, bu ta oja tudu ku mantxa. Bu ta oja tudu ku mantxa. É undi kauverdianu sta. Un obi es un dia es ta es ta fla si, ma undi ki kauverdianu sta rodiadu ma é so lixu. Lixu, ma nu nu ta nu ta nu ta porkaria nu ta larga na txon txon nu ta é verdadi. N fla, no nu ta mata kunpanheru, no ku nos, imajina go. No nu ta mata kunpanheru, nos ku nos. Bu ta oja sima sta li. N ta sta na un kónta, N ta diskuti ku un ómi, gosta di sin. Ta junta amigu, ta kóre pa kasa pa panha martelu ku pikareta pa ben pa e mata. Ami N ta fla, kuse ki nu ta ganha ku kel-la? No dja mi na 2019, N ka ba diskoteka. Ten munti kantoris ki ben li, munti rapaz ki é konxedu ta ben li ta fla, Nelson, ah, N ben kanta li, bu ka bai. N ka ta bai. N ka ta bai mesmu preu preu kanta kanta li fla Nelson pô N ta pera mo ta sta la na nha show kel kel N ka bai pamodi mi N sa ma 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 nos é anos é sen frikadera ka ta da pa xinta nu ka pode kontra kunpanheru pamodi ki nu kontra kunpanheru é la ki a ku odjan ki ku ta lenbra di algu di pasadu ku ta lenbra di isu ku ta lenbra di akilu ku ta lenbra di akilu é sima un mos txoman e txoman e fla Nelson ma ten un mos mi ta sta la Purtugal ma dia ki ba Fransa mi ta mi ta baza-l pankada N fla pamodi bu ta baza-l pankada mo. Algen ta ben buska vida pa El fla, Nau, ma la kau verde me da itapona. N fla, Konpa, ka ta abo, abo ka ta pensa na bu fidju, ka ta pensa na bu mai, ka ta pensa na bu kabesa. Bu baza algen ta pankada ta verde un tapona. Ki ia pasa na tempu skola. Ami tempu skola N lombadu na ku dintu kau verde na zin, ami N toma na ku, ami, ami dipos ki dja N pari N dadu tapona, N dadu soku. Kusa ki N ka ten lenbra pasadu go. É sima bu fla, alvês bo bu ta bai, bu ta bai sinplimenti la bu ka ta bai, bu ta kontra ku diabu. Ta bai ta da ku bebida, ta masa-u, ta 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 pintxa-u e bu ta sta ku membra e ta kre ba puxa pa bo. Nha kustuma sta ku membra. Nhos odja ti undi ki ki Kau Verdianu é sima diabu. Nhos odja mi, sima mi é fetu li. N ta ba festa, N ta txau bo ku bu namorada xintadu ô so na baia kada pina kunpanheru. Ka ten amizadi ki nu ta ten ki N ta pega un mudjer pa N puxa pa N baia ku el. Ma kau verdadi é so besta. Kuazi tudu é so buru. Nha kuzon ta sta kera ku mi na ki N sta karapidu sima ma karapidu, nha sta modi karapidu. É so obi ki ka kanba dentu dentu di Zekinha. Mo ta puxa di tudu manera ki N fla, Pora, abo abo dja abo é gera ku mi ku ata bu ka di tudu manera. El fla, Nau, ma mi kre na sta ku. N fla, Tudu ke mudjer ki sta li nsin é di mi ku kre bai ku el. É di mi ku kre bai ngosta bobu, ne? N fla, Mi na fla ngos, no arieta na monta, nu dexa ketu, pamodi kori buru é, é, é na kural, dexa el sta vontadi. Bo ta intende? É, é kel ki ku sta ku el, ta sta mais di 200 mudjer, ta da volta, ta da volta, ta da volta, sima ki oli. Fladu ma diabu, aki kapri, bu ka ten nada faze ku el. Bu ta sta sa ki Dja N kustuma sta na festa N sta la kantu paredi La kantu paredi Ku sapatu ta due na pe Musi la kantu paredi Ma la ka ten kau di ningen ba masa-m Ben un o dimoni bai txiga ba masa-m riba nha sapatu Ami pa N ka mata algen Pa algen ka mata-m N sai N txoma nha taksi N ben nha kaminhu di kasa N ben nha kaminhu di kasa. Pur isu ki mi fla, txeu ten munti, ami munti, ami N ta sai fin di semana, N ta so pa kau diferenti. N ta kau diferenti so pa N ka pa ka kontra ku munti, aves ten munti algen ku ta kontra ku el, ki se pa ka kontra ku el mé. Bu ta odja mosinhu, ami dja N ba festa, dja N ba festa di di otu di ami di purtuges ku ta sta kau fetenu la, ta ten festa, ta ten ta ten sitiu. Kau fetenu ka ta briga. Ten situ ta bai ku kauverdianu no ala na ka ta bai pamo ka ta xadu entra. Kuse ki bu ta fasi ku ka ta xadu entra kau? Kuse ki bo ta fasi tantu di radu ki bo ka ta entra na un restauranti pa kume? Ken la ki kumida é sagradu bu ka ta rispita? Konpa no no ami n kre ba ke ta kau no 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 kau. Na otu kau. Pamodi la bu ka ta dexadu entra pamodi bo ku txiga la o dimoni ki txiga ki txiga o dimoni dja kapri. É batalha xuxu. Mamos. No na ta fitxa porta di nos fidjus. No ta fitxa porta di nos familia. No ta fitxa porta di nos patrísiu. Antigamenti algen ta markaba uma vez. Antigamenti algen ta mandada Kau Verdi ta ben rapidu. Gosi dinheru ka ta marka algen mas nau mes. Gosi é sorti. Antigamenti família ten dinheru ta manda munti omi ta manda. Pamodi ki ta mandadu Kau Verdi? Pamodi é so buru ta ben ta baza kumedu ku faka di tudu Europa. Bu ta oia munti omi ta ta fla si, ah kela so txiga li sin, el é bandi mo e ta da algen ku faka. Pamodi go? Pamodi go? Pamodi, mosinhu? Mosinhu, sa kuse ki u da algen un fakada, mosinhu? Mosinhu, ami kantu ki N ta opera na mo. Nhos oi ali. Nhos oi. Kantu ki, nhos, nhos oi pa nhos oi, mas nhos oi. Ki N opera na mo. Ami kantu ki N oi bendu ku faramenta ku tudu N dismaia, N ka aplika la pa txon. I ti dexa fla tes koka ma tanbe es ta fla N sta dodu so es ta ta ya ku si se na rostu si na piskosu i pankada na kabesa ki kabelu ka ta kira ma pamodi so so e pamodi fla fasi li me paga li me ka bu pensa ma e so bo ki ta da pamodi e tristi ki Mesmu nton el ta oia li na Luxemburgo li fla, Aki ten un festa, un kantor kauverdianu ki ta ben la di lonji, ta ben Zé Spanhol, Tony Fika, di Jeme, rapazis, nos amigu ta ben kanta li pa nu oia, pa nu divirti. Aki ta da 3 ora madrugada e kuartal ta ben sima sta pa infitxadu porta, pamodi buru ku besta ia kontra. N ka sa ta fla mal di ki se nau. No nu to, no nu tira burgonha na no rostu, mosi. No nu konporta komu un algen, no nu konporta komu un ser umanu. No nu, no nu, no nu lenbra di ki edukason ki no mai danu. No lenbra la Kau Verdi di ke mai ki mai ta ki, ki ami nta lenbra, nta flaba, nta flaba merda, mamai ta ratxa mi transinha riba rostu. Bu ta flaba, su fla puta ki pari abo djo bu ta mataba seguru. Bu ta saiba na kaminhu, bu ta tomaba, un ka ta tomaba bensu. Dja N kustuma ka tomaba do fundu Sisília bensu, Sisília fla si, mo mamai so ta transinha na kadiera ki N fika ku mancha na kadiera, ti na fika ku mancha na kadiera, N fika na kadiera ka ta ka ta kiria propi. Ma N ta lenbra mosinhus, kel tenpu ki N ki N kriadu la matu, na tenpu ki a tina a tina di a tina di bidol ta da no lotrina, mara strela, i nu taba i algen taba ronhan la kasa di manu Tuku, nu taba lotrina, nu taba nu nu taba katikeza, nu ta baba i misa la djabi. Ma kes tenpu kaba. Parse ma igreja ka ta badu mas. Pamodi gosi di nsina igreja e faka ku matxadu ku bu pui na prega pa oi pa mata kunpanheru. Ami verdadi N ta fla, mi si es ta fla N ta duru tin koka ma ami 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 N ta pidi Deus pa abensoa tudu algen, pa djuda tudu ser umanu, pa nos tudu pa nu gosta mas di nos kabesa. Kes kuza ki nu ka gosta pa nu fasedu, ka nu fase ningen. Si bu ka gosta pa N da-u un fakada, ka bu da-m ku faka. Si bu ka gosta pa N baza-u kondu, ka bu pô-m kondu. Si bu ka gosta pa N pa N pa N papia mal di bo pa sai di trabadju, ka bu entra na nha trabadju. Kada algen sabe di si mudjer, sabe di si fru di si furu, sabe di si kuza ki gosi ka igreja ka ta ba nosa. É sima bu fla Sandra, oi Sandra nha amiga, mo ku sta? Anos go nos tudu na mundu, nos é ser umanu, mosinhu. Bu ta oia kauverdianu, si nu ta diskuti gosi di nsin, é leunu di kintirosu ta buska garafa pa da-m ku el na rostu, pa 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 kaba-m ku nha beleza, pamodi la ku ta xinti bunitu. Mosinhu, algun di nhos sta li, nhos kustuma oia? É difísil bu oia branku ku mantxa na rostu. É di pamodi ki branku sa ki oia algen ku mantxa na rostu, es ka ta kre ranja-u trabadju. Es ta pidi-u papel di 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 ke kusa di di judisiáriu, ke kil kila. Pamodi? Sô ma eu kela ki é bon. Sô ma sta na paz di Deus, pasa 2020, 2022 pa ben ku pé direita. Di ki jetu? Pamodi ki bu ta oia no mo abo gosta di nsin, bu ta pidi un trabadju, bu ta txeu ta pidi. N kustuma ba ba buka trabadju dintu ku dintu ku un mos purtuges. N pididu kadastru judisiáriu, ma mos ka pididu. E ka pididu pamodi bo é pretu, pamodi nu ten kes fama ma nu ta briga. Mesmu tu é nos ku nos nu ta briga na trabadju. Dja N odja nos ku nos Patrício, família ku família ta briga na trabadju. Ta kre tra, ta kre ta, bu ta kre tra-m pa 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 otu algen, pa otu rasa. Nha sabe modi ki un algen, abo ku tra un algen di trabadju, wa ta prejudika si fidju, wa ta prejudika si mudjer, wa ta prejudika si mai, wa ta prejudika si amigus, wa ta prejudika si pon di si vida. Ma nau, mos. Anos nu gosta di oia nos, nos patrísiu ta txora. I awe nen ka papia di konbosa ku konbosa ki ta briga. Komu dja nho fla di kel-li, xankada N ta ka fin nonbe. Mos, nhos oia no mudjer ka vera nos é modi. Nhos oi no kabuverdianu, kel dia N pasa-l propi. Nhos li, na Facebook tudu omi é bunitu bazofa, tudu é solteru. Nhos diskulpa, na Facebook. Tudu omi solteru e bunitu bazofu e trabadjador. Tudu omi ta buska mudjer. Ta, djobi, ta ten mudjer ta sai, ma ten mudjer dentu kasa. Ma ten mudjer dentu kasa, ma ten familia dentu kasa, ma ten mudjer ku fidju ki ta dura djuntu. E ta finji ma e ka sabe, e ta bai ta ba ku omi. Pamodi nhos sama tudu ku sta na komesu e sabe. Tudu ku sta na komesu e sai maravilhosu. E ta ben e ta kume i e ta kre briga ku mudjer dentu kasa, e ten ki ta tra kel otu ki sta dentu kasa pa e fika el, pamodi bo e mas midjor. Pamodi ki es toi akau i i brankus ka ta mutu seta traison? Aki trai sta larga logu. Pamodi? N sabe kuzê? Anos nau. Anos kauverdianu. Dja N sa ma u ten mudjer ku maridu, mudjer ku maridu tu kasa dretu, u ten bon omi trabadjador. Ele, no no ka ta bai pamodi nu gosta nau. No ta bai pamodi u ten bon omi. Pa bu pamodi ki u toi amiga ta toma kel otu, ta toma ta toma kel otu mudjer, ta toma ta toma maridu. Pamodi e ta odjau ma bu sta filis ku bu omi, bu ta odjau ma bu ten pilon di omi, e ta e ta kre tra pon di bu boka pa e pui na si boka, pamodi si boka é midjor ki di bo. No ta ntende? I si bu ka ta kuidadu, ma nos tanbe es omi, no ta da munti mudjer pa fora forsa, pamodi nos omi, anos é ton zangadu pilingadu, ki nu ka ta kunpra kumida dintu kasa pa nu da pa nu da mudjer ku mininu dintu kasa, nu ta panha mudjer pa fora, nu ta ba ku e feria, nu ta da ropa di marka, nu ta ba ku e otel, nu ta ba ku e, nu ta fasi tudu kel kusa la. É pur isu ki mudjer pa fora aves ta kria asa ki ta kre briga ku mudjer dintu kasa. Pamodi kusa ki bo bu ta fasi mudjer pa fora, si bu fasi mudjer dintu kasa, bu é omi más filis. Nu ta, bu ta panha mudjer pa fora, bu ta da tudu kusa. Mudjer dintu kasa é, é so pa e bati, pa e liza, pa e kusa. Nhu ta un kusa ma? Kel-la ki, kel-la ki nu ta pui mudjer pa fora ta ndjutu na mudjer dintu kasa. É kel-la ku ta oia no mudjer ka pode ta ba, ta ba fase konpra, kel otu ta kontra ku el na kaminhu, ta briga ku el pamodi nos omi ki ta da mudjer kel forsa la. Nau, kel-li N sabe nau, kel-li dja N oja propi. Nos omi ki ta da mudjer pa fora forsa. Pamodi si bo bu ta panha mudjer pa fora, bu ta ba ku el fera, mudjer pa fora, bu ta leba kasa familia. Mi dja N oja munti omi ta ten mudjer dentu kasa. El ta panha mudjer pa mudjer di pa fora, el ta mostra familia kel-li ki é nha mudjer, el ta mostra kel-li. Mudjer ku ten dentu kasa, mudjer ku ten dentu kasa ki ki bu ta duense ta txoma pulisia, ta txoma ta txoma anbulansia, bu ta meste dinheru ta dau, bu ta mandau mai bidon, ta mandau fidju dinheru, ma kel-la nu ka ta da valor nau mos. Nu ta da valor kel pa fora ki mi N ta kume, abo bu ta kume, kel otu ta kume, kel-la ki nu ta da valor. Pamodi nos kabuverdianu, alô nos é buru, nos é makriadu, anos é tolobasku. Nos é tolobasku. Pamodi dja N odja omi ta trabadja ta ganha 3 mil di taleru, ta briga ku mudjer traves di 100 eru pa kunpra un par di sapatu pa mininu o pa kunpra leti pa mininu. Mas bon otel e ta ba ku amanti. So e ta ba feria ku amanti. Mudjer dentu kasa ka ta feria. Mudjer dentu kasa e pa kati-kati pa da kumida pa da mininu kumida. Pamodi alen ki nos nu ka pode sta kau, nos ki nu sta e pa nu briga. Alén di briga, mudjer ki ta kunbosa ki ta pui na gera, i nos omi ki ta pui na gera. Pamodi omi ta larga mudjer dentu kasa, ta dita ku kunbosa un mes, u ta dita, ta fla, ta konti, ta da tudu kusa, mudjer dentu kasa ka ta da. Kunbosa ta panha kel un sepa forsa, ta kontra, bu ta oja mudjer dentu kasa tudu magru, kunbosa ku ratxa-l kadera. Pamodi kunbosa ten ten obu na ora, ten kumida na restauranti na ora, ten kel bon ropa na ora ki nu ta da. Ta ba ke festa so xiki ta ta toma maxeru ta dadu ku ta te fala ma omi ta da ta da rapariga kumida na kama ma mudjer ki ten na kasa ka ten direitu pamodi mudjer ku ten dentu kasa é gose é lixu ku ten la ai amor di Deus mozinho ami N gusta ami si N ta fasi fora N ta fasi dentu tambe tudu ten direitu bu ta omi ka ta fasi konpra ku si mudjer dentu kasa. Ma dja nkontra ku munti makaku beiu ku amanti ta fasi konpra. Ma ta fasi konpra la i i i i i ki ta paga konta. Pergunta kantu bes ki fasi konpra la na kasa. No no kria burgonha mosi. No no kria burgonha di sinhor. Alén di nos é makriadu, nos é mai konxedu, no nu ka ta sta kau sima ta ta da pa sta. Nu ta da pa nu ta da pa nos é bon. Kaba go, aki mudjer aki mudjer bazanu kornu. Aki mudjer basa-nu kornu. Nu ta fla ma nu ta mata. Ta amiasa, su ranja otu omi, N ta mata-u. Nha kuma nos ka bira nos é besta. Nha kuma é un monti omi ki ta amiasa mudjer. Ami su laga N ta mata-u. Omi aki fla nhos ta ta su laga e ta mata-u. E kai ki pariu, e kai ki kura-u biku, e kai ki da-u ki da-u edukason. Ki da-u edukason e bu mai ti bu da algen. Kantu ki ta atxa-u, e atxa-u ku penteju branku na kadera. Nton é midjor nho ka nho dexa omi ta kuza nhos. Pa mi, mudjer di nho ki ten maridu dentu kasa. Ka nho dexa nun mudjer pa fora maltrata nhos. Mudjer pa fora ta maltrata nho pamodi omi ki ta da kel forsa. Pamodi imajina un kuza, si omi ten mudjer dintu kasa, bu bai pa fora bu fla si, oia, N ka ta fika durmi ku bo 3, 2 dia pamodi N ten mudjer la na kasa ku mininu. N ka ta dau, N ka ta dau kes, N ka ta ku bo otel pamodi N ten ki ta kunpra kumida pa N pui dintu kasa pa nha fiju kume. N ka ta pa kau pasa pa na fera pamodi mi ku nha mudjer dintu kasa N ka ba ku e fera inda. Ma nau, ki kila si nu fla. N ta kre un mudjer pa fla ma si omi fla kel-li. Nau, nau. Mi dja N odja un makaku bedju kasadu, kasadu 15 anu, ba Kabu Verdi ku ku otu mudjer. Djo li mosinhu, kel-li ka nada nau, mosi. Nhos odja, N ka ta odja komentariu pamodi ami ami skola é poku. Ami nha skola nha karton di mimória. Dja N odja omi, mo ka ka gosta di si kabesa nau. Dja N odja omi. Pari mininu ku 6 anu si mudjer dintu kasa ka sabe. Mudjer dintu kasa ka sabe. Mosinhu mininu ta sukundidu. Omi ku mudjer na Fransa, na Purtugal, na Béljika, na Itália, pa li pa la. Dja pari, mudjer dintu kasa ka sabe. Mosinhu, no ta pinta, nos ka no meste fase novela. Mosinhu, ka ten nada más sábi. Pô ama pô ser amadu, mas mosinhu, anos kauverdianu, mundu ta ama más bebida ki mudjer. O mundu ta ama más géra ki mudjer. O mundu ta ama, yo, munti ten, ami ka ta intende. Mosinhu, anos, anos na país du mundu, N djobe na mapa, no nu ka parse. Nu ka parse pamodi no sta sima xuxu ki sta ka labanta di koba inda. Aki nu labanta di koba, ah, aki nu sta na atividadi. La ki nu ta labanta di koba. Bo ta intende kuzê modi? Mulher na mapa ta parse tudu país ta parse, tudu Áfrika ta parse, ma Cabo Verdeano, Cabo Verde, Cabo Verde parse la fundu na meio di mar, ma um, na 10 ilha parse um pitadinha. Ma é la ki konxe korderu, é la ki ten liguaradu, é la ki ten makriadu, é la ki ten buru, é la ki ten asasinu, é la ku ta atxa. Na ke país más pikinoti ki ta na mundu. Bu ta oia Angola, bu ta oia Purtugal, bu ta oia Brazil, bu ta oia Guiné, bu ta oia tudu país di Amérika, ma nos é más pikinoti, mosi. Anos sima koronavirus ka ningen ka ta odja ningen ka ta odja ma nu ta mata nu ta matrata nu ta pui tudu kau fitxa governu sima koronavirus N oia na mapa N trabadja na un na kasa di un omi ki sta na mapa tudu kau parsi kau verdianu kau verdi kantu ki N ba djobi ami N ka ten problema na vista N oia pikinoti un kusinha N fla el aki N fla nos é sima koronavirus. Nos nu ta matrata, nos nu ta mata, nos nu ta pô na kama, nos nu ta fitxa diskoteka, nos nu ta fitxa bar, nos nu ta fitxa, nos nu ta fitxa tudu kau. Dja N fla dja, nhos ka nhos ka kontenti, mi go. Nos é sima koronaviru, nos nu ta fitxa tudu kau. Ka ta diskoteka, ta fitxa diskoteka, ta briga. Konvidanu ta ba kafé, ta briga, ta fitxadu. Konvidanu ta trabadju, ta briga na trabadju. Dintu kadia ta briga, sime. É sima koronavirus ben fitxa tudu kau. Fitxa tudu kau. Tudu kau ta fitxa. Tudu kau ta fitxa. Ma é si propi. É si propi. Fladu algen a ta viola kriansa na Kau Verde ka ta kadia. Fladu sa ta mata ka ta kadia. Fladu a ta furta ka ta kadia. Fladu ta baza ku bankada ka ta kadia. Fladu a ta mata algen riba si porta ta fera ka ta ka ta kadia. Ta da 100 kontu ku 200 kontu. E kuse ku nho pensa mas? Anos na mundu mosinhu. Anos é ser humanu mosinhu. Anos é fidju di Deus. Nos é fidju di Deus. N odja la Kabu Verdi, rapasinhu na txon ki es baza ku faka, sima baza purku ku faka. Nen otoridadi ka ta dexa pa panha pa ka more. Pa no nu ka ten valor. Nen na nos tera nu ka ten valor, imajina na tera di algen. Anos é un rasa brutu, nos é un rasa bunitu, trepadjador. Si nu, no nu ten idukason, má so ki nu ka gosta di idukason. No nu gosta di di oia sangi di kunpanheru di nos rasa. É difísil odja kóverdianu briga ku branku. É so ku nos ku nos. Bu ta oia ta trabadju, branku ta matrata na trabadju? Nau. Mi N oia omi dja ba trabadju i ta frunta ku branku na trabadju, ta sanha, ta koba, ta txama di buru. Ta buska gera ku mi. Mas N ntende kuma kuzê mo? Kauverdianu gosta di nos sangi kauverdianu pa nu pa nu xinti txeu di sangi kauverdianu. Mosinhu, nho fika dretu. Na verdadi, N ta fla. Nho partilha kel vídeo li si N ata konta mintira ka nho partilha si N ata konta verdadi nhos partilha pa N oia si nhos é nha fã asi N ta fase vídeo manenti. Nos é fidju di Deus ma no ata nos é fidju di Deus ma no no ata entrega nos alma pa Satanás. Mos N ta lenbra kes ténpu no ta manxe no ta katikeza nton algen ta txoma mi kala no ba katikeza N ta panha ku N ten faxi N ta pé pa N ba katikeza ma obi palavra di Deus ma gosi nau. Antigamenti ten katikeza la pa Korodja, ten katikeza la pa Rea Kasa. Gosi di nsin, katikeza pa sta omi juntadu pa kunpanheru pa briga. Bu ta, mi pa Kabu Verdi ta atxa tudu omi ku uma 80 na prega. Tristeza. N ba fe, la na kasa nu ten un festa la, ma fera la matu, la matu, la matu ki ten so mokeru, so zangadu pilingadu, nu sta xintadu la matu na rua di nha mai, tudu rapasinhu ku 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 maxin ku ku faka na prega. Fla na pé. Antigamenti, nu ta baba katikeza, nu ta baba lotrina, nu ta lé lotrina, nu ta joga no bola, nu ben pa kasa. Ka ten gera. Nu ta ba nos misa sábadu. Nu ta nu ta pistaba kunpanheru ropa, nu ta no misa. Ma gosi ki pamodi? Nu ta nu ta faseba, nu ta faseba kusé, nu ta faseba tersu tudu dia kasa en kasa. Ma gosi li nsin, é vizinhu ku vizinhu. Dja bu fase korda, dja bu dja kil kila, dja bu furta nha galinha, dja kil kila. Vizinhu ku vizinhu ta mata kunpanheru. Mora dentu un matu la nsin, é so katxor ku santxu ki ten. N ta fla di nha zona, la undi ki N kiria. Antigamenti, Maria Marastai tra na lotrina, Atina tra na lotrina, i nu ta baba, es ta sai di Ronhan, ta ba da na lotrina. Ma gosi li nsin, é potaia. Gentis grandi, gentis grandi ta mata kunpanheru. Kada un ta fla, ta fla si ankora. Gosi ningen ka pode duense mas. Ningen ka pode ten dor di kabesa. Ten utru algen ki nase dodu, algen ta fla, ta fla, ta fla, ta N obi ta fladu propi. Algen, algen ta nase ku si problema na kabesa, ta nase ku si murfinesa na kabesa, ta nase ku si problema na kabesa, ta bu kui pa riba di algen. Gosi di nsin, bu ka, algen bu pudi te dau dor di kabesa. Nau, e, e ta flanu ki fasen konta. Bu gosi di nsin, bu pudi bindi un kabesa baka, e bindi baka pa e fasen konta. Mental, donu mentalidadi ki ki n la Cabo Verde. N fla, n ba Cabo Verde, n bai ku no grogu, nos whisky ki no sta la, i nos tudu xintadu. Tudu rapasin ta xinti, tudu rapasin pikinoti ki dexa ki dexa ku raiba na naris, ku sepa maxin na pré, ku sepa martelu na pré, ku sepa 80 na pré. Pamodi bu bu ta mata porku. Kes tempu di xuxu dja toma na algen. Mosinhu no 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 tenta no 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 luta nos no rasa, no pidi Deus pa libranu di un di Satanas. Pa libra-nu di u dimóni, pa libra-nu di sertu algen ki nu ta konxe. Nu nu toma kuidadu ku sertu algen ki nu sta dintu ku el. Pamodi na veu ta sabe, abo, nhos nha, anos kauverdianu, anos sima kobra. Nu ta, nu ta, nu ta mata na brasa ki nu ta mata. Kabra i kobra ta masa abrasadu, e ta rudia na bo, e ta rebentau. Anos é si ki nu sta. É difísil atxa, nu ta fla, difísil atxa un omi gosi di kauverdianu. Ki ten rijistu kriminal linpu. Pa ten linpu. Pa ten rijistu kriminal linpu. Grasas a Dios, N Santa Maria inda ka dexa di me xuxa. Ami N kusa pergunta mos ki N fla mos ma N ta trabadja, N sa trabadja na aeroportu. La obrigadu bu da pididu e e ami kantu ki N ba tra ki papel omi perguntan ma mi ka kauverdianu. El fla pamodi? El fla ma N ka ten nunka, N fla nunka ka ten grasa. N fla nunka N ka pulisia ka pun jema na mo. N fla nunka N ka ba pulisia. N ka ta bai propi. Dja N fala ku pulisia, N sta dintu ku, N sta dintu ku zangadu pilingadu ki pulisia ben peganu. N ta da grasas a Deus. Pulisia, ma ami modi N ta fasi nhas vida, N ta papia, mas si algen ka da-m kusa fla, N ka ta fla. Si algen ka da kusa fla, N ka ta fla. Mosi, ami nunka bai festa di ningen pa N ba briga. Nunka festa di ningen pa N ba, ami nha festa N bai pa N kume nha karni, pa N atxa si N atxa nha pitada pa N rabienta, si N atxa nha, mi kela ki nha prublema, ku restu ki sta foda-s. Mi N ka ten nada a ver ku vida di ningen. É tristi, é maguadu. N atoia nos rasa kauverdianu no ta fitxa porta pa nos patrísiu, pa nos família. Dja N odja algen dja kasa la Kau Verdi, un dos anu ka ta ka ta ben pamodi papel ka ta dadu. Pamodi ka ta dadu papel? Pamodi ka nu nu stadu ku medu del mosi. Pa N fla N gosta ku nho otra bes. Algen di txeu nho diskulpa, ma verdadi pa fla. N ba tenta buska un sala pa N ben ku kantor, N ka dadu. Pamodi mi é kauverdianu. Nho diskulpa, ma é nos kauverdianu ki nu pena nu fitxa kes porta la. N ba pidi sala pa N binha ku kantor, pa N binha ku Tino Militina, pa N binha ku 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 Buguin Martin. N ka dadu. Ta dau burgonha di fla ma u ka dadu. Pamodi nos nos é poku, Lixonburgu é Lixonburgu é pikinoti. Ma li é kau di ki ta manhadu ma kriadu. Un bes na trabadju, un kauverdianu fla-m ma tudu kauverdianu ma dja kaba, dja kaba, el fla ma tudu kauverdianu, el ba kadia tanbe, el fla ma tudu kauverdianu ki sta na Luxemburgu dja kaba kadia moku. N fla, mi ti oji N ka kadia. N fla, ti oji N ka kadia. N fla, i ka tudu ki bai no, ma midjor parti kuazi dja ka bai. Ma un kusa ki N ta fla gomo si, Nhor Deus ta bensoa tudu mundu, ki 2022 ta ben ku mas amor, ta ben ku mas forsa ku karinhu. Pamodi nos nu ata fitxa nos kaminhu poku poku. Nhos pensa ma koronaviru ma e ka sabe, ma e sabe, e sabe kuse ki e ben fase. Deus sabe kuse ki e ben fase. Deus pu ben fitxa pa nu ka mata kunpanheru mas di ki si. Pa ben fitxa mas di ki si. Poku tempu sta na festa li nsin, brr, kel ta baza kunpanheru ku faka na pa mata. Kel otu na kel festa li nsin, dja baza kunpanheru ku faka. E la na Fransa, dja baza kunpanheru ku faka. E la Purtugal, dja baza kunpanheru tiru. E pamodi? E so nos kauverdianu, undi ki nu tranka kontra kunpanheru? Koronavírus ta ben ta fitxa-nu tudu kau. Pa tudu ken fika la si kasa. Pa fika la si kasa. Asi, nhos oi si géra ta ten. Oi si géra ta ten. Nhu pensa ma koronavírus é dodu? Dja kumesa stikadu korda, festa kumesa ben. Bri, é so géra. Koronavírus ta da bum! Ton aumenta. Pudia 2000, asi, dja eu kumesa torna fitxa. Nu ta lansadu tudu na trabadju. Tudu omi ta manxe ta ba trabadja ben pa kasa. N ta kre pa puru tudu omi ka podi sta na la omi ta fika la undi ke ta ke mora. Ka ten ba kasa da pariga, ka ten ba kasa di familia. Kada omi la si kasa. Asin nhos ta iduka. Verdadi pa fla, N ta torna fla, nho partilha mi amor. Txau, nho fika di ke jetu ki 2022 ta ben ku pas, ku amor ki ta tra-nu koronavirus di li. Ta punu pa nu gosta más di nos kabésa. Ta punu pa nu ma nos mô ki Deus da-nu é ka pa nu da kunpanheru ku faka, nau. É pa nu ka da kunpanheru tiru, nau. É ka pa nu da kunpanheru ku martelu. É ka pa nu da É pa nu trabadja, pa nu pa nu kóre mô na na zekinha, pa nu pa nu kariga nos fidju, pa nu kariga martelu, pa nu trabadja, pa nu pa nu konduzi karu, pa nu faze nos vida fixi. Kel-la ki Deus punu na mundu. Nos mô. Nos boka tanbe ka sta li so pa nu papia na vida kel otu, o pa nu panha di txon pa nu pui kel otu, o pa nu fla kel-li, fla kel-la, kel-li fla. Nu, nos boka, nu ba mama Zekinha, nu ba mama Zeka Diabu, nu kume karni, nu toma juis na kabesa, nu fase. Djo, sa un monti kafé di branku ta sta abertu nisin. Otu e kafé na ta bai ka ta xadu dentu. É bunitu, é suguru. Minha bai, nha fika dretu.